Danki bo presencia awe mainta, Señor. You've got You got times, bo tin tempu i seizoennan den bo man, Señor. Bo palabra ta bisa nos un tempu stipulá pa tur kos. Bo a yama lus for di skuridat na e momentu ku a parse bo bon, o Dios. You don't need Bo no tin mester di hende pa ta e Dios ku bo ta, Señor. Pero mi ta laba bo e meinta ku bo a skohe pa yama nos i yama nos di bo. O Tata, mi ta laba bo e meinta, Dios. Úniko ma e meinta djis aki ratu. Nos ta kuminsá kuartu pa dies, bo mester tei pa bo pa bo prepará bo alma i kurpa pa bo drenta su plenchi ku alabansa i pa dies ora en punto alabansa bo e meinta. O Señor, bo ta Dios. For di prinsipio te fin, o Dios. No tin lugá pa argumentu, Señor. Bo ta Dios riba bo mes. O Señor, bo tin tempu i seizoennan den bo man, o Dios. Bo a yama, Señor, lus for di skuridat, Señor. O Señor, amen. Nos tin mester, oh, pa bo ta e Dios ku bo ta. Pero den bo gran misericordia, Dios, bo a yama nos di bo. Mi ta alabá bo, Señor. Join me, amen. You are God. Bo merece tur honor i tur e gloria, Señor. Bo merece tur e alabansa di creacion di bo yunan, o Dios. No tin lugar den nos mente. Ku bo ta e Dios riba bo mes, Señor. God. My God, my God, my God. Bo ta El Shaddai. Oh Señor. Oh, bo ta Dios di pas. Bo ta Dios Shalom. Bo ta Dios e gran amita. Bo ta nos sanador. Bo ta nos proveedor. Nos bandera, nos speransa, nos goso, nos razón de existencia, Señor, bo so ta Dios. Laga tur loke tin rosea alab'é awe mainta. Mi ta invitá bo ruman minsá di bo, mi tin un goso ora e tempu yega pa reuní di e salmista bisa, Mi a sinti bon ora nan a bisa, Laga nos ban na e kas di Señor. Ki invitá bo tambe awe mainta, bin eksperenshá algu maravi. Esaki ta e ministerio, e movementu di momentu. Tur habrí pa tur hende, no importá bo religion, denominashon, status soshal, nos tur tin mester di Dios. I nos tur ta sinti bon den su pre. Kada ken ku drenta, skucha e testimonionan, skucha e palabranan, loke Dios ta hasiendo den e ora speshal aki. Oh God, my God, You are the El Shaddai, You are the Alpha and Omega, You are God above everything we call God. You are God by yourself. Yes, God. From the beginning to the end. Hallelujah. There is no place for argument. You are God all by yourself. Yes, his name is Jehovah. Yes, Jehovah God, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, Jehovah Nissi. Yes, God, yes, God. We want to bless your name today, God. I want to continue blessing your name, for your name is Jehovah. You are God above all gods. Jehovah. Your name, Jehovah our healer, Jehovah our deliverer, the one who sent his only begotten Son to save humanity. You are Jehovah. Give us your peace, Jehovah. Jehovah, give us your touch of healing, Jehovah. Give us of your peace, your joy. Oh, Jehovah, our provider, provide for your people today. Oh, mighty warrior, there's somebody in a fight, there's somebody in a war, there's somebody facing enemies. Jehovah. Oh, awe mainta tin un Jehová, tin un enfrentando enemigo na awe mainta. Jehová nos guerero poderoso, tuma e bataya, oh Dios, bring'é pa nos. Tin un bringando soledad, tin un bringando depresion awe mainta, tin un bringando negativismo awe mainta. Tin un bringando bisio, adikshon, o Dios, awe mainta. Tin un bringando piká i debilidat, o Dios. O, tin un bringando e pensamentu, sintimentunan awe mainta, Señor. O, tin un bringando, landando wak e por sali for dje awanan ku tene hogá, o Dios. Pero e mente, Señor. Nos ke invitá bo bin aden. I ta ta un mente di orashon poderoso i mi sa bo ta bin rospondé. Bai inkliná bo orea awe mainta, Señor. Nos ta kla, Jehovah, pa bo intervení. It's your name. Awe mainta, den kua bataya bo ta, ruman? Ki bo ta enfrentando awe mainta? Kua reto, kua desafio ki bo ta enfrentando? Ken ta kontra bo awe mainta? Kua sirkunstansha ta kontra bo awe mainta? Kua enemigu, kiko diablo a proponé pa hasi i destruí bo awe mainta? Kiko a kaba den bo bida awe mainta? Oh, kiko a ataká bo awe mainta? Den e nòmber di Hesus awe mainta mi ta invitá bo. Yama riba e nòmber riba tur nòmber, e Médiko Divino, esun ku ora e drenta, ora e bin aden, demoño tin di huyi, ku ora e yega, debilidat tin di bai, ku ora e bin aden, mi ke bisa bo, tur loke lanta kontra bo lo tin di bai bèk den e nòmber di Hesus. Esun poderoso den bataya. Mi ta invitá bo, bo meita, mi ruman, awe pa bo ta presensial, pa bo ta presente, pasobra awe e tema ta, Mi ta resando pa bo. Oh, abo nos lo resa i mira manifestashon di e poder di Dios. Alabansa, orashon i e Palabra, un kombinashon, mi ke bisa bo, un arma poderoso. E arma ei partí den tres, e ta poderoso awe mainta. E Palabra di Dios ta kòrta manera un spada di dos fila. E orashon i alabansa ta basha bou murayanan, ta kibra kadenanan pa e Palabra di Dios surti efekto den e nòmber di Hesus. Aleluya! Jehovah is your name. Ki dushi ta sirbi bo, Señor. Oh, mighty warrior. We want to thank you, mighty warrior, for your presence, for your grace, for your blessings. Jehovah, your name is mighty, your name is wonderful. Thank you, Jesus. Mighty warrior. You are mighty indeed. You are so great in battle. Come and fight for us, Lord. Come and battle for us, God. You're so great in battle, God. Nothing is impossible. Oh, thank you, Jesus. I riba dushi mainta aki 22 di juli 2023 den nomber dje úniko Dios berdadero, Dios di diosnan, Señor di señornan, Rey di reynan. Jehová den su tur su dimenshon i nombernan, esun vensedor, esun ku ta nos sanador, Esun ta krea shelu, ku a krea shelu i tera laman fontene di awa, e Alfa i Omega, e gran Ami Ta. Esun ku ta nos pas, nos bandera, nos sanador, nos viktoria. O, esun ku ta proveé pa nos. Den nòmber dje úniko Dios, den e nòmber di Jehová, e gran Elohim, awe mainta, den nòmber di Jesucristo nos Señor, ora Dios ta enkarná. Ora Dios ta bira manera hende, bini parse medio di karni di piká komo ofrenda pa piká. O e Palabra ku ta bira karni i ta habitá meimei di nos, nos mira Su gloria. Den nòmber di Jesucristo nos Señor, esun ku a muri na e krus pa salba nos di piká, kondenashon, morto eterno i fièrnu awe meinta, si nos kere den dje. O Señor, nos Salbador, nos ta alabá Bo meimei. Den nòmber dje Konsolador, nos ta den Su era, nos ta den e era di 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 su providencia, e Spiritu di Dios. Hesus ta bai di, Lo mi manda e otro Consolador. E bia ki Cristo lo tei ku bosnan, ma lo e ta den bosnan pa medio dje Spiritu di Dios den interior. Mi ta saluda bo awe mainta, kerido oyente, distinguido oyente awe mainta. O bendiciona oyente awe meinta, pasobra Bijbel ta bisa bendiciona ta esnan cu tin sed y hamber dje Palabra di Dios, esnan cu ta pober spiritualmente. Bienaventura esnan cu ta yora, cu ta warda nan consuelo awe meinta. Abo bendiciona, Señor, pasobra Señor ta bin rosponde na bo awe meinta. Mi ta saluda bo y desea bo un djasabra, un fin di siman sumamente bendiciona. Ta mi orashon ku Dios bendishoná bo di bèrdat. Ta mi orashon ku e Dios ku a primintí, e Dios fiel ku a bisa, Lo su bos buska mi, bo soña mi. Ora buska mi den bo kurason, bo hañ'é awe mainta. Felis mainta na tur esnan siguiendo atraves di páginanan di Facebook, tambe di Radio Delta, òf Ministerio Ora di Poder, òf YouTube, kualkun dje dos, Ora di Poder, òf e Ministerio. Of Radio Delta we meinta feliz meinta. Nos bibando nuebe or y dies minuut riba e dia aki 23 di 22 di juli aña 2023. Mi desea bo un fin di siman bendiciona, ta mi oracion cu Dios bendiciona bo di berdad. Bo ta den sintonia di diferencia riba bo dial. E Delta riba bo dial, Delta ke men diferencia y no ta diferencia, pasobra dicon Cristo ta haci diferencia. Kaminda Señor ta, e ta hasi diferensha entre skuridat i lus. Bo ta skuchando Diferensha riba Delta FM, transmitiendo riba frekuensha modulá den 92.7 megahertz. Bo ta awe meinta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidó awe meinta, siervo di Señor, bo ruman Aisha Licenia, den kondukshon di e programa ki awe meinta riba tur kos djis instrumento, djis vosero. Simplemente bo meinta cumpliendo cu e mandato di Señor di bai haci tur nacion discipulo di Jesus, sin distingui rasa, color, denominacion, sin distingui status social economico. Ta e merecion cu awe meinta e Palabra di Dios bendiciona bo. Pa bo celebrando awe meinta bo cumpleaños masha masha pabien. Danki pa tur esnan tambe cu a felicita Pai ayera Ku su kumpleañero, ku su kumpleaño di 95 aña, Pai ku Dios sigui bendishoná bo, sigui duna bo su grasia, mira kon Dios a lanta bo, ta ta milagroso kon Dios ta lanta bo bèk. Nos ta Dios danki pa bo bida bo meinta, danki pa tur e sabiduria, e informashon, e guia, e inspirashon, e ehèmpel, danki pa tur kos. Di nos tur ta yama bo yu i tur bo yunan spiritual tur ta yama bo Pai, pasobra bo ta un Pai pa nan, di bèrdat. Pa bo cumpleaños hoy Dios bendiciona bo cu bida cu salud Dios bendiciona bo den su gracia bo mainta Dios duna bo tur e cos tan bon expande bo territorio pa bo cu ta enfermo hoy mainta mi oracion ta cu e Dios cu ta toca y sana cu Dios por sana bo restaura bo hoy mainta pone su man curativo restaurador riba bo lanta bo fochi cambio di malesa ey duna bo bida y vigor pa cumpli bo yamada y bo proposito. Pa abo kisas ku e malesa ta terminal, e malesa no tin speransa, e ta króniko. Mi ke invitá bo obviamente pone bo konfiansa den e Dios di diosnan. Esun ku a bisa, Wak, mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Esun ku kere den mi, anke kanser rib'é, anke malesa króniko hib'é su graf, mi ke pa bo sa lo mi lant'é riba e último dia. Di pasobra mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Esun ku kere den mi, anke e muri lo e biba. I mi a demostrá ku mi tin poder pa lanta morto, Hesus ta bisa. Mi a lanta e yu di Jairo. O mi a lanta un mama ku tabata dera su úniko yu. Pero mi a lanta mi amigu Lázaro despues di kuater dia, i mi mes a triunfá riba graf riba di tres dia, komo garantia pa tur ku muri den Kristu pone nan fe i konfiansa, anke nos muri, riba e gran dia. Ora e trompèt no lo zona i Señor mes baha ku e bos di arhangel, trompèt di Dios, ku e mortonan den Kristu lanta. Si bo kere entregá bo bida na dje awe, Oh, bo bida skondí ku Kristu den Dios, lo bo manifestá huntu kuné. Pa nos wòrdu tumá den laire pa nos ta ku Señor pa semper i semper den siglonan sin fin. Den lugá kaminda no tin morto, ni separashon, ni tristesa, ni kansa, ni doló, ni miseria, ni pobresa, ni lamento, ni yoramentu mas. Pasobra e mes lo seka tur nos lágrimanan. Den e nòmber di Hesus, Dios konsolá bo, fortifiká bo, e meinta. Pa tur esnan tristu, deskonsolá, mi orashon ta ke Dios lo ta kolektá Lágrima su butisha awe meinta. E Dios ku ora e mira bo ta sinti kompashon. E Dios di miserikòrdia. E Dios ku rende binse ka dje. P'esei mi ta bo awe speshalmente tur ku ta bou di lágrima, tur hende bou di atake, tur hende ku ta bisa mi no por mas, tur den un situashon difísil. Mi ta bo awe nos mester tin un dia speshal di orashon poderoso. E tema ta, Un resa pa otro. E tema ta, Mi ta resando pa bo bemainta. Ta bai tin manifestashon di e poder di Dios. Nos lo kombiná alabansa di Elevate and Praise ku orashon ku lo prepará habri e kaminda pa Dios papia wemeinta. I ora Señor papia, Su palabra lo bai bek bashí. Mi ke invitá bo wemeinta bin, bin, bin eksperenshá e poder ora pueblo di Dios resa pa bo. Kaminda dos òf tres reuní bisa si orashon ki ta pasa. No ta importá obviamente kua ta e sirkunstansha, den e presensha di Dios awe kosnan bon lo pasa ku bo, mi ke bisa bo. O pa abo deskonsolá, mi orashon ku Dios ta kolektá bo tishi, kolektá bo lágrimanan obviamente, kambia bo lamento, bo tristesa den goso i baile. O kambia obviamente bo mourning, bo Bo luto den un konsuelo, un pas ku Dios so por duna, ku ta surpasá komprondementu humano, e pas di Dios, e pas ku ta bin di Dios. Pa abo obviamente luchando kontra bientunan, o luchando den un kris obviamente, olanan ta batiendo kontra bo barku, yam'é bo finansa obviamente, yam'é bo matrimonio bou di preshon enorme, bo salud, Bo relashon ku Dios hañando sla i gòlpi, bo ta na, bo ta sintiendo bo ta peresiendo. Bo sinti ku bo no por mas, ami ta yama riba e Dios. Yama riba dje, mi ke pa bo komprondé e poder di orashon, p'esei mi ta bo tèst bin awe mainta, purba i smak i sa ku Dios ta bon. Mi ke pa bo sa, ta tin un momento e disipelnan ta mete den un tormenta. Bientu ta supla, Olanan brutu ta bati kontra e barku, mi sa kiko lanta kontra bo. O, bientunan ta supla kontra e embarkashon. Welek ta kòrta, bos ta zona, temor, awa ta yenando e boto. Hesus ta den e boto drumí. E ta drumí te patras riba un konsinchi trankil asina aki. O, mi ke bisa bo e disipelnan a fight e bientunan. Nan a bringa e olanan. Oh, nan a tembla tin bia ora e bos tabata klap. Pero mi ke pa bo sa ku nada dje kos ei a lanta Hesus. E bos no a lanta Hesus. E wele skerpi no a lanta Hesus. E awanan friu ku ta supla bai bin no a lanta Hesus. Pero ora e disipelnan a sklama, Maestro, un ta duel bo! Ora el a tende bos, Maestro, un ta duel bo! El a lanta, mi ke bisa bo, i e di bientunan silensio. Awe mi mi sa unda bo bai kaba, mi sa unda bo yama kaba, mi sa bo meinta bin na un servisio di poder awe meinta, nos ta bai shake up Jesus awe meinta. Mi sa e ta bai lanta awe-meinta den bo bida. Deklará silensio, reprendé tur bientu. Rep, awe mi ta invitá abo, bin, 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 bin. Bin eksperenshá e poder di Dios, loke hopi mi ta eksperenshando den un e movementu di momento. Tur kaminda bo ta tende movementu, e ora di poder. Pasobra Dios ta bisa, E Spiritu Santu lo bai riba boso, i boso lo risibí poder. Mi ke invitá bo obviamente pa experiencia e poder, e poder, e maravianan di Dios. Kosnan grandi Dios ta hasiendo meimei di su pueblo meimei, Señor. Bo presencia, Señor. Mi den e sala di maravia obviamente, di kosnan grandi. Oh, Señor, mi ta alabá bo. Oh, pa bo obviamente luchando kontra bisio, debilidad, flakesa, tumbá abou, kisas deskurashá, desanimá, batayando soledad, depreshon, enfin. Ta mi orashon ku e Dios ku ta kambia sirkunstansia intervení awe meinta, duna bo viktoria, bo poder awe meinta. Abo mará na kadenanan kisas literal den un sirkunstansia den kualke sentro di korekshon o detenshon o kualke sentro di korekshon di komportashon loke sea, GOG i otronan. Mi orashon ta ku e Dios ku ta hasi diferensha, hasi diferensha marká den bo bida den e nòmber di Hesus. Ku Dios bendishoná bo e meinta. Ku Dios, i pa tur petishon, pa tur sirkunstansia, mi orashon ta ku e Dios di pas, e Dios di konsuelo, E Dios poderoso ministrá na bo mente. Diferensha marká den bo bida. Ke bo spera awe meinta? Mi ta yena bo number di orashon. Awe meinta mi ta un meinta poderosísimo di orashon. Nos ta resando. Bo ta mira, bo ta eksperensha e poder di orashon. Ke mi bunita ta. Pa Dios bisa, kaminda dos òf tres ta reuní den mi nòmber, lo mi ta meimei di nan. Ora Josafat a mira ku menasa a lanta kontra e pueblo, ehérsitonan grandi a forma pa lanta kontra Dios su pueblo. O, loke el a hasi, el a yama e pueblo huntu pa hasi orashon. El a yama e nan bin huntu bin hasi orashon. Ora el a mira enemigunan a lanta i ku nan no por a vense. O, el a mira ku nan enemigu ta bin tuma bèk loke Dios a bendishoná bo ku nan. Obviamente, tin hende tambe enemigu ta kitando bo yunan, kitando bo bendishon, kitando kosnan ku Dios a bendishoná bo kuné. Awe mi ke pa bo sa, invitá bo tambe join awe mainta e alabansa. Reuni kaminda di Dios su yunan ta awe mainta. Josafat a yama un un reunion solemne, i meimei dje reunion Spiritu di Dios a baha, i el a trese libertat di bèrdat. Danki, Señor, pa bo presensia awe mainta. Dios bendishoná bo inmensamente. Mi invitá bo tambe awe mainta. Pero nos a tin orashon poderoso pa tur ku por yega awe mainta. Bin ku isa bo pidi un papel, nos lo resa awe. Nos lo pone man i hasi orashon awe mainta. Bin si bo ke. Djaya banda, si. Dios bendishoná boso awe mainta. Pero pa tur esnan ku awe mainta mester di orashon, awe nos lo resa den un forma poderoso. Tin un awe mainta pa bo salud mester di orashon. Tin un ku awe mainta pa bo sirkunstanshanan bo mester di orashon. Tin un pa awe mainta Bo tin mester di orashon, mi ke invitá bo for di awor pa bo no, esnan ku no por yega. Bo por kuminsá yama for di awor e dos numbernan di telefòn, tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinku. E nos e dos number off air promé ki rato lo mebe liña nan un rato asina aki, pero pa awor aki bai off air laga duna mas orashon ku bo. So nos mester e poder di bin di akuerdo. Tende Hesus aki, Si dos di boso riba tera bin di akuerdo pa kualkier kos Señor ta bisa, mi ta hasié pa boso. Obviamente e tema ta, mi ta resando pa bo. Bo a eksperenshia e poder di bin di akuerdo den orashon. Den momento ku bo tin mester di orashon, mi ta pone dos numbernan di orashon pa bo kuminsá yama for pa tur ku obviamente ku no por yega, pero si bo por yega bin, pasobra akinan e kos ta. Aki nan ta bay tin aki nan ta bay tin accion awe mainta, bay tin un movimento awe mainta ruman. Awe auto wòrdu move i ken ku drenta mi ke bisa bo lo mira e diferensha. Mi pensa ku definitivo di ningun sirkunstansha no por yega. No pa desobediensia, pasobra fe, hopi kos nos lo mira si nos tin fe, pero fe ta mas ku un palabra mi ta kere, fe ta un akshon di fe. Ta ora e leprosonan a sali bai kaminda Hesus a manda nan. Ta ora e hòmber siego bai Siloam. Ta ora Bartimeo lanta bai kaminda Hesus bis'é, Bin. Bo te. Ta ora Mar di ku Maria bin pafó, e ta yama bo. Ta ora hende rospondé na invitashon di Hesus pa bin òf bai kaminda el a manda bo, ku bo ta bai mira akshonnan i kosnan grandi pasa. Tin invitá bo bai meinta. Pesan ku no por si tres bia ocho ser un 20 i ocho seis nuebe 21 si kuminsá yama afó dje bo bo nòmber ta den bo bo sirkunstansha ta den awe meinta tres bia ocho un bia mas tres bia ocho ser un 20 i ocho seis nuebe 21 50 mi ta bini abo awe meinta nos meditashon nos teksto loke mi sa habri bo apetito awe meinta pa e palabra di Dios. Spiritu Santu di Dios. Bin move Min ke bai Te ora bo revela bo mes Señor revela bo mes awe mainta Nos ta kla pa nos naba e tekst pa awe mainta. presencia. Bo presencia ta drecha libertad. Sea bon bini, Spiritu Santu di Dios. Spiritu Santu di Dios. Bin Bin move, move Señor. kurason, o Dios. Mi ke bai. Bin ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Bo revelá bo mes awe mente, ruman. Dios bendiciona bo bira kla pa na bo awe mente meditacion e palabra mester encurasha bo pa riba tur cos no perde caminda dos of tres ta reuni bende alabansa bo ta sumamente bendiciona e grupo di alabansa y adoracion aki Elevate and Praise lo eleva e nomber di nos Dios awe mente nan lo alabe y seguramente bo circunstancia lo ta diferente bin awe mente stop di yora y lamenta. Aktivá bo fe awe mei ta yega i mira kosnan grandi. Danki Señor bo presensia. Bo presensia duna libertat awe mei ta Señor. Yes, we are ready. Nos ta kla pa palabra di Dios awe mei ta. Libertat. O Señor, bo ta meimei di nos awe mainta. And we worship and we adore the God. Lord, speak to your people. Señor, ministra i papia awe mainta. Bo presencia ta kinan, o Dios. Awe mainta mi ta sigur. Ken ku yega, Señor, den bo presensia, lo eksperenshá un toke di bo duna nan fe awe meinta. Reprendé tur estorbo, Señor, riba tur kos, reprendé falta di fe. Hopi di boso no a mira boso milagre ainda, bo breakthrough, bo sa dikon? Bo no a aktivá bo fe di sali bai kaminda Hesus a manda bo. Awe meinta tin un hende den un sirkunstansia difísil. Tin un hende awe meinta ta bin ta yora, bo situashon ta difísil, abo sa den ki bo ta awe meinta. Awe mi ta desafia bo, awe mi ta mi ta yama bo afó. Bisti bo paña, sali bo bin awe bisa, Señor, mi ta bin na bo. Mi ta presenta e situashon aki bo dilanti. Awe tin mi e poder di orashon. Ora bo aktivá bo fe kiko Dios ta bai hasi, sali bo bin, ruman. I nos lo resa na final, nos ta bai habri dos kuarto speshal, kuartonan patras di orashon. Nos lo resa ku hende awe. Nos lo bini akuerdo banda di orashon kongregashonal, nos lo resa individual ku hende, bo tin mira e poder di orashon den e nòmber di Hesus. Mi teksto awe mainta, Lukas, segun bo ta prepará pa bo tei, bin na tempu tambe pa bo pa bo enjoy e worship kompleto. Bo bin laat bo ta pèrdè worship, ha. I bo sa ku importante ta ke mi kuarto pa dies ya sala ta habrí, bo ta sinti skucha alabansa, prepará bo alma, mente i ser. Pa bo sirbi Señor, pa bo ricibi di Señor, pa bo prepara, pa bo den actitud di recepcion di ricibi awe mainta. Lucas 22, versiculo 31. Lucas 22, 31 y 32. Simon, Simon. Awe mainta en bes di Simon yena bo nomber dos bia. Jenny, Mirna, Boy, Wendell. Javier. Mi sa ken bo ta, yena bo nomber awe meinta. Di tur e nomber Jacqueline. Kon ta bo nomber awe? Mi sa ken bo ta. Yena bo nomber awe meinta. Ana, yena bo nomber Clara, yena bo nomber Yvette, Jeanette, yena bo nomber Carla awe meinta, yena bo nomber. Mi sa ken bo ta awe meinta, yena bo nomber. Hesus ta papia. I e ta bisa asina aki, Simon, Simon, mira! Loke abo no a mira, ami si a mira. Satanas a pidi pèrmit pa sefta bo manera trigu. Satanas a pidi pèrmit pa sefta bo, pa sakudí bo, pa batí bo manera el a bati Jòb. Pasobra el a pidi Dios pèrmit pa e bati Jòb. Oh, el a pidi pèrmit, sefta kisas awe komprondé, kisas bo a usa e palabra sefta ku bala, pasobra mi ta sefta hende ku bala. Nos usa e palabra sefta ke mi yena bo tur, bora bo di tur banda, e ke tira bo di dilanti, yena bo ku multitut di bala awe mainta. Oh, mi tin un hende ku Satanas a mek su rifle riba bo famia, bo yunan, bo finansa. Tin awe mainta Satanas a mek su armanan riba bo bida spiritual. I bo ta bou di atake, bo ta bou di menasa. Oh, awe mainta bo ta bou di lucha, bo ta bou di situashonnan ferfel awe mainta. Satanas a pidi permit p'e sefta bo. Tin awe mainta bo no sa. Pero danki Dios na prome luga cu e tin di pidi Dios permit p'e sefta e yiunan di Dios. Haleluya. Mi ke pa bo sabe men ora bo ta un yiu di Dios diabel no por touch bo zomaar ha. Diabel no por touch bo zomaar. El a pidi Dios permit p'el a touch Job. Y Jesus ta bisa keda mesun cos, Satanas a pidi Permit. Oh, alabá sea Señor Remeita. Bo Dios ta muchu mas poderoso ku un legion di demoño, mi ke bisa bo. Satanas por ta poderoso, pero bo Dios ta todopoderoso. Awe mainta, mi ke pa bo sa. El a pidi permit, Bijbel ta bisa, pa sefta bo. I tin awe mainta bo ta sintiendo su balanan. Bo ta sintiendo ke ta, ke el a sakudí bo. Tin awe mainta, diabel a sakudí bo famia. Tin hende el a sakudí bo kurason. Tin hende el a sakudí bo kas. El a sakudí bo fundeshinan. El a sakudí bo yunan. El a sakudí bo kurason. El a sakudí bo emoshonalmente. Tin hende meinta diabel diabel a pasa bala den bo, den bo alma, den bo ser. Tin hende meinta el a sakudí bo. Oh, el a sakudí bo forsa di boluntat. El a sakudí bo awe meinta. El a pidi pèrmit pa ranka i sefta awe mainta. Pero e midan ki Dios ku teksto no ta kaba einan. I algun bia Dios lo dun'é pèrmit. Algun bia Dios lo bisa kita bo man. Ma algun bia Dios lo pèrmitié. Pero skucha e palabranan aki awe mainta. Danki Dios ku teksto no ta kaba einan. Bo tende Señor awor. Ma ami, esun e ungí di Dios, e mandá di Señor. Hesus di, Ami, ami, esun poderoso den bataya, esun ku tin poder pa reprendé demoño, esun ku tin poder bisa Satanas sali, i e tin di sali. Esun ku tin poder di bisa bientunan kalmu i nan ta tende su bos. Esun ku a bisa mi ta ordená bo den e nòmber di Hesus sali for dje kas aki, sali for dje region aki. Esun ku a bisa akaso tin algu imposibel p'e? Ta bisa ma ami a hasi orashon pa bo. Ami ku Hesus a resa pa bo, e ke resa pa bo. Ma resa pa bo, pa bo fe, pa bo konfiansa den Dios no faya bo. I una bes ku bo kombertí, fortalesé bo rumannan. O awe mei tin bou di atake. Tin bou di atake. Tin awe mei ta diabel bidi pèrmit. Tin bo salud a wòrdu di touch. Tin un pareha yòn, pero ya diabel a ba ku furia pa bo kas. Bo tin un par di luna, un par di aña so kasá òf bibando huntu. Pero e diabel a ba pa hòrta, mata i destruí. Tin hende awe meinta den bo hubentut ya kaba e ta destruyendo bo. Tin hende ku el a pidi pèrmit, speshalmente hubentut, famia, tin un par di área speshal, salud, ku el a e ta bahando ku gran furia. Beibel ta bisa nos tambe. El a bin ku furia sabiendo ku no tin tempu mas. I tin hende awe ta bou di atake. Tin hende awe meinta bo wòrdu seftá. Di tur banda bo ta primi. Di tur banda prueba ta bin, ruman. Si finansieramente, emoshonalmente, bo ta bou di atake awe mainta. Pero mi tin notisia pa bo awe mainta. Hesus a bisa, Mi a resa pa bo. I den e sala ki awe mainta Hesus ta bai resa pa su yunan. Señor ta bai resa awe mainta pa su pueblo. E ta bai resa pa esnan ku konfia den dje awe mainta. E ta bai resa pa bo. I nos ta bai tema awe mainta, Mi ta resando pa bo. Un resa pa otro. Esa e di mi kas lo wòrdu yama un kas di orashon. I nos lo transformá this house in a house of worship and a house of prayer awe mainta. I den e nòmber di Hesus mi ke bisa bo, Satanas lo ta derotá. Oh, lo no por pasa. Dios ta bisa, te aki, te ei e tin di yega. Ora Señor bai ora e kita bo man, awor ta basta den e nòmber di Hesus. Bo ta kla awe mainta pa pa mira e poder di orashon. Oh Señor, mi ta alabá bo awe mainta pa e cosa maraviyoso, Dios, bo ta meimei di nos. You are here, God. Bo t'ei, Señor, awe mainta. E di mas e orashon pa bo fe no faya bo. Ta bo fe ta bo konf pa bo no. Oh, tin un momento yu awe mainta bo ta puni pèrdè na bo mente. Bo ta na e punto di draai door. Bo ta na e punto bo ta sinti kon ku ku aki mi no por soportá mas e atake aki. Señor a resa bo bo fe i bo konfiansa den Dios no faya bo. Pero fe ta mas ku un palabra, p'esei awe meinta fe ta un akshon. Tur hende bou di atake awe meinta. Tur hende bou di menasa awe meinta. Tur hende ku tin nubianan skur na horizonte. Tur hende ku welek ta kòrtando bos ta zonando. Tur hende pasando tempu difícil, awe Señor ke bisa bo, Mi ke resa pa bo. Mi ke, i nos tambe ke resa pa bo. I nos bo ke poder di ora hende bin di akuerdo su orashon. Bin awe mainta den e sala di orashon. Kaya Kolonel Kai Winkel number 30 kore for di Gosiweg pa Marinier Kazerne na Radio Delta awe mainta, Ministerio Ora di Poder. Mi ke invita bo awe mainta bin eksperensha poder di Dios. Mi ta alabá bo, Señor. Mi ta bendishoná bo nòmber, o Señor. Ki tremendo bo ta, o Dios, awe mainta. Mi ta invitá bo awe mainta. Mi ta resando pa bo awe mainta. Hesus di mi a resa pa bo. I ora bo, ora bo kombertí, spierta bo rumannan. Laga nan tambe sa dje poder di orashon. Meskos ku ami a resa pa bo, abo resa pa nan awe mainta. I awe mainta Señor a resa pa nos. E enemigo a mel a reskatá nos, nos a sklama, el a reskatá nos di tur kos. I awe pa nos eksperenshá su poder, nos tambe ke resa ku bo awe mainta. Nos ke ilustrá bo, mustra bo e Dios ku ta kontestá orashon. Nos ke mustra bo e Dios ku tin poder. E Dios ku ora e papia i nos bini di akuerdo kos ta sosodé. Awe ruman pre kuater sirkunstansha, kuater situashon awe bin na e mainta ke di orashon poderoso. Pasobra Hesus lo hasi orashon pa bo fe no faya bo. Nos bini di akuerdo awe den nomber di Hesus kosnan grandi pasa. Mi tin ku hasi un blachi awe mainta. Dis pa algun ku lo no por yega. Yama e dos tumbanan awe mainta. Abo ku no por yega pero no laga fe. Bo tende ke Hesus a bisa? Mi orashon ta no pa bo fe no faya bo. Hesus a puntra un bia, Ora mi bin, lo mi haña fe riba kara di tera? Pero fe ta mas ku bisa mi ta kere den Dios. Fe no ta akshon. Fe ke men bai Siloam. Fe ke men bai mustra bo mes e saserdote ora e kos ta pasa. Fe ke men di Bartimeo bai kaminda el a manda bo. Awe mente ruman demostrá e fe aki i lo bo mira e obranan di Dios den bo bida den e mainta poderoso di orashon. Un resa pa otro. You are in this place. P'e personan ku no por yega awe meinta, e ruman tin bini di akuerdo ku bo awe meinta, i nos lo resa pa bo tambe. Pasobra nos ta ministrando multitutnan kisas atraves di páginanan di Facebook i radio, i p'e grupo ei ku no por yega awe meinta, mi ta pone dos numbernan pa resigurá ku bo nòmber ta den awe. Pa ora nos bini di akuerdo, Señor bisa bo nòmber tambe, Jenny Jenny. Mi sa kua ta bo nòmber awe meinta, Mirna Mirna. O, Bob Bob. O, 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 Erwin, Erwin, mi n sa ken ta bo nomber awe meinta, ma nos lo resa pa bo awe meinta. O, abo tumba den debilidad, sali bo bin tog. Pedro, Señor resa p'e awe meinta. E dos numero un bia mas, habri bo curason cu ruman a bin di acuerdo cu bo. Tres bia ocho sero un 20. Y tambe. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I mi ta ku un blachi pa dis algun nòmber ku bisa Señor resa pa mi, resa pa mi tambe. Bo mag bisa pakiko, pero si bisa dis resa pa mi wei meinta ta sufisiente. So Señor si sa. E di m'a inklina mi orea na bo, m'a mira bo lágrimanan, e di mi sa. Ta ku un blachi wei meinta di orashon. Pero si kuminsá yama e numbernan tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe binti un sinkuenta pa manifestashon di poder di orashon awe mainta. No duda pa yama Wemende tres bia ocho sero un binti. Esei ta e number Wemende keda yama. Bo ña ku pa bolbe yama un bia tres bia ocho bisa ruman Wemende resa pa mi. Ami por yega, pero mi ke pa ora bo resa, manera Jesus a resa pa Pedro, boso tambe resa pa mi, mi menciona mi nomber dos bia y resa pa mi. Ya mi ruman awe mainta tres bia ocho sera un binti. Pero pa un otro ku no por yega awe mainta, Jesus bisa bo nomber, Jesus bisa Simon, Simon, diabel pidi permit, awe mainta yu hende sinti ku diabel bo ta bou di atake. Pero danki Dios ku tin di pidi permit. Ma awe Señor ke bisa bo, Ma resa pa bo fe no faya bo. Oh, bo ta kla meinta. I p'esei bo bai live bisa, Dis mi nomber, Señor, ripiti mi nomber dos bia. Resa pa mi, oh Dios. Resa pa mi sirkunstansia, Señor. Tres bia ocho sero un 20. I pa algun minuto nu bo live awe meinta tres bia ocho sero dos sero sero. Ruman bon dia felis meinta Dios bendiciona bo. Ah bon dia pastor Isaac. Bon dia mi ruman Mi ta felis mi pidi meinta. pastor Oh pa Dios por resa pa mi. oh konta bo nomber awe meinta. Claudette. Oh Claudette mi ke Señor bisa bo awe meinta e tambe hasi oracion pa bo nos ta resa pa bo awe meinta Señor abo sa Señor bao di ki atake Claudette ta awe meinta Señor resa p'e Señor. Nos ta uni ku bo den orashon awe mainta, Señor, pa e dama aki. Bo ta meimei di nos, Señor. Ken mas? Ken mas? Ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia, mi ta pidi Señor resa pa Maria. Maria, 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 mi ta menshona bo nomber awe mainta. Señor, ta resa pa bo awe mainta. Nos a bay uni ku Jesus den orashon pa bo awe mainta. Oh, lamento por dura henter anochi, pero goso bini mainta. Nos bay resa pa bo awe mainta. Oh, Señor sa e circunstancia. Ruman, bon dia, feliz mainta. Bon dia, mi ruman. Quiero pedir oración, mi dolor ta bes sinti, no sé kiko mi bebe no ta pasa, Ki, dos siman caba. kita bo nomber, ruman? Kote e nomber? Renelma Sommer. Señor, awe mainta, abo sa. By the way, ora Jesus a resa pa Pedro, Pedro no tabata sa ki ta bin. Pedro no tabata sa ki ta bin, ke mei mainta pidi Dios, pasobra Dios si sa ki ta na kaminda. E ke prepara bo, di mi ke resa pa bo awe mainta. I den e sala ke awe nos tema ta un resa pa otro. Di ku Pedro, ora abo kombertí, abo tambe resa pa e rumannan. Abo tambe ministra na e rumannan awe mainta. Tres bia ocho sero un 20. Kòrda e number i bai off air awe mainta. Ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia, felis meinta pastor. Felis meinta mi ruman. Tambe kier a pidi oracion pa mi mes. Konta bo nomber ruman. Pa dor e tribulacionnan cu ta Oh atacando nos Señor den e temponan aki. Konta bo nomber. E nomber ta Sara. Sara wensu ki bisa bo el haci oracion pa bo. El a mira e menasanan, el a mira diablo a pidi permit. Oh tiu hende awe meinta bo ta mester di bo sefta, bo ta si bao di atake pero Jesus ke resa pa bo awe meinta ruman bon dia felis meinta. Mauro bon dia. Bon dia mi ruman. Dios. Trece famia Regales completo. Oh Señor awe meinta famia Regales ke bisa bo Señor. Resa pa nos, Señor. Paso si bo resa, Señor, si ora Hesus ta resa, ora Hesus ta resa pa su yunan, ora e pueblo di Dios kuminsá hasi orashon, mi ke bisa bo, ruman, bon dia. Felis Hello, meinta. bon dia ruman, mi por a bai off air? Mi ta pidi ruman ku tene kòrtiku pasobra e yamada aki práktikamente on air so mi por tuma, pero mi ta tuma brevemente asina aki. Oh, bo ta kena bemente, ruman. Tur di boso ku por. I boso, esnan di boso ku por, paso ora se ora, ora e pueblo a mira e amenasa, nan a join den orashon. Ta pa esnan ku no por yega, ruman. Esnan ku por yega, no laga bo fe stroba bo, ruman. Bon dia, felizmente. Aló. Aló, bon Bon dia. dia, Dios bendiciona mi ruman. Dios Mi bendiciona quiere bo, pidi ruman. oracion pa Rose Joaquin y su familia. Rosemary. Meluska Wenster y su familia. Y Juvianka Peña y su familia. Oh Señor, escucha bo oracion nuevamente, Señor. Oh Dios, os escucha bo. Bo ta escuchando, bo a inclina bo nuevamente. Tema ta nuevamente, un reza pa otro. Ora e pueblo ta enfrenta, pero haci loke yo, awe Josafat ke bisa bo bin hunto. Awe komo lider dje pueblo di Dios, komo un lider spiritual mi ke invitá bo bin hasi orashon. Tin nubenan skur kisas atakando bo kas, bo hogar. Josafat e dia el a proklamá un un binimentu huntu solemne. Awe mainta ta bai ta solemne, e tema ta un ta resa pa otro. Awe ta mira e poder ora e pueblo di Dios kuminsá hasi orashon. Bo ta mira kon enemigu ta wòrdu derotá. Muraya ta basha bou, kadena ta bai kibra, lagrimanan seká, demonio retirá den e nòmber di Hesus. Ken mas awe meinta? Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, ruman. Bon dia, mi ruman. Mi ta pidi pa Dios hasi pa ami ku mi famia. Oh, si, Señor. Dios, bo kono bo nòmber, ruman, awe meinta. Oh, ruman Astrid, Señor a bisa mi a resa pa bo tambe awe meinta. Tin un hende mas? Rápidamente pa bo nòmber ta den awe meinta. E di Simon, e lei mi na nòmber. E bisa e Simon, Simon, ruman, bon dia. Aló, pastor. Bon Awor dia. mi a menshoná diferente nòmber, pastor a kapta nan. Sí. Mi a pidi pa Joaquin. Sí, pas. Amo tin ke ripití nan, No, pastor? nos tin, nos tin, nos tin nòmbernan den e nòmber di Hesus. Nos tin nan. Danki, Nos lo danki, resa pastor. pa nan den e nòmber di Hesus awe meinta. Ken mas ki bisa, Señor, oh, resa pa mi, Señor. Resa pa mi, Señor. Mi tambe ta bou di atake. Ruman, bon dia, felis Bon meinta. dia, Señor. Ami ta pidi pa Señor resa pa famia Martina. Oh, Señor. Oh Señor, resa pa e famia ki awe meinta. Abo konosé. Wak Hesus tabata sa ke ta bin, ha? E, e di Pedro, diablo a pidi permit ki men. Oh. Oh, oh. Diablo a pidi permit, e di Señor, di mi sa. Mi sa ke ta bin. Awe mi di, Señor, si sa ke ta biniendo. I p'esei ta rezando pa awe meinta. O Señor, nos ta bendishoná Bo nòmber awe meinta dushi aki, Señor. Bo ta meimei di nos. Ken mas? Oke. We give you praise. Sí, ken mas? Tres bia ocho, nos ta bai dis sinku minuut mas pa nos pasa p'e sala. Pero mi ta invitá bo, ruman, si bo ke mira obra di Dios, kere. Pero kere ta fe, fe ta un akshon, fe ta mas ku palabra, ruman. Bon dia, felis meinta. Aló, un felis dia. Bendishon. Bendishon, Mi ta pidi pa Señor hasi orashon pa Erquiles Clemencia. O Señor, Erquiles awe meinta, Señor. Nos ta resa p'e awe meinta, o Dios. Erquiles, Erquiles. Hesus ta resando pa bo awe meinta. Ken mas? Chu hende mas awe meinta? O Señor. Felis meinte mi ruman. Alo ben, alo bon dia ruman. Bon dia mi ruman. Camilo Merced, nos ta pidi oracion pa prizon completo di tur e rumannan den Cristo y cu famia Merced y famia di tur e rumannan tambe den prizon. Dios Oh bendiciona nos. Señor, awe meinte Señor. Tin oracion special pa SDKK, oh Dios. Y mi sa cu hopi dje hombernan aki Señor flecha dje enemigo alcansa nan. Hopi na bou di atake di tur banda, Señor, tin bou di menasa. Pero bas di orashon pa nan fe no faya nan, o Dios. I bo a bisa nos, Bo tin poder pa hasi diferensha, obviamente, o Dios. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, Bon dia, ruman. bendishon. Bon dia, mi ruman. Mi ke pasi orashon pa mi ku mi famia kompleto. Konta bo nòmber, ruman. Cassandra. Cassandra, obviamente, Cassandra, Cassandra. Hesus ke bisa bo, Mi a resa pa bo, i nos tur resa pa bo bo e meinta. Pero esnan ku por, esnan ku por kongregá, ora e pueblo ta tabata enfrentá, ora di kaminda dos òf tres reuní den mi nòmber, ora Josafat a reuní e pueblo pa orashon, Spiritu di Dios a baha i ei Dios ta papia bo e meinta. E alabansa, e orashon lo hasi diferensha bo e meinta. Esaki ta e ministerio abrí pa tur hende. Basha boso bin libremente. Oh Dios benshi su pueblo awe meinta. Ken mas? Mi ta manda e ultimo dos nombernan pa mi pasa live pa nos bai pa e sala awe meinta. Pero nos tin e dos, nos tin awe meinta e number tres bia ocho sero. Mi sigui yama awe meinta. Oh hallelujah Lord we give you praise. Tres bia ocho sero un binti awe meinta. Sigui yama. Bai off air ke ruman laga e resa ku bo. Mi ta tuma e ultimo nombernan live awe meinta bisa Señor Resa pa mi Señor bon dia ruman. Ah bon dia feliz sabat bendicion. Bon dia mi ruman. Mi nomber ta Juanildo. Con te nomber? Juanildo cu cu Margarita. Juanildo y Margarita Señor. Señor resa pa nos. Oh Señor kòrda pa nan tambe bemeinta Señor ken mas ken mas ruman bon dia. Aishel bon dia Dios Bon dia mi ruman Dios bendiciona bendiciona bo bo grandemente bemeinta bendicion pa pai tur oyente. Bon dia mi ruman. Bo mester sa ke ruman ki mester bel porque ta sin bel pero mi ta ke duna e hende nan chens pa nan yama pa nan Oh rabia si ku mi Señor si pasobra mi Señor. ta yama den kuadro di e di dos mitar di echonan di Lucas 22 32 kaminda e ta bisa i despues no. Una bes ku bo Ah, bo kombertí, kombertí, spierta bo el a rumannan. spierta pa mi kuida, spierta, pero tambe pa ora pa nan, pa Oh, sí, konsolá Señor. nan, I sí, ke mi Señor. enkurashá nan, Oh, sí, pasobra Señor. Aysel, mi ta kòrda algun aña pasá, hopi aña pasá, ora mi tambe tabata den un situashon asina, ku flecha di tur banda, Oh, batí sí, di tur Señor. banda, Yes, awa Lord. na wowo, mi ta kòrda e meinte, mi di ku nos ruman grandi, Hesus, nos Yeshua, mi di kuné, Karga mi, mi pidi e Oh, sí, karga mi. Anto m'a Señor. skucha bo e dia ei, mi ruman, hopi ai pasá, m'a skucha bo sintá den sofá, mi di ku Hesus, karga mi, Oh, laga mi sí, sinta riba bo Señor. skochi. Oh, Anto sí, m'a proyektá Señor. ku mi kabes di lènte Oh, riba su sí, skouder. Señor. Sí, Anto Señor. mi di kuné, Konsolá mi, Oh, awa na sí, wowo. Anto Señor. mi ta kòrda bo a tende, m'a tende tèks aki, mi ruman, bo a kompartié. Anto Amen. e ora ei, ora m'a tende ku Ta e mes a duna permit Aishel ma Oh, yora, aleluya. ma yora, anto Aishel bo sa Aleluya. ki ma yam'é? Traidor. Aishel bo yega yama Hesus traidor? Stimand'e? E doló, e doló a sali, anto despues ora mi awi wowo a bantiki, mi a kabe tende e sobrá dje tekst. Ma kabe yora, anto mi di kuné ta seka bo mes lo Oh, mi ma keda Dios ta den bo bon. skochi riba bo skouder, Ma ora duna pasobra e permit to nifiká e ta na kontrol exacto, tambe. Aysel, Haleluya. exacto, anto e ora ei e di, Ma broma ku bo. Amen. Ma, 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 ma hasi un bet riba bo, ma deal ku bo, Aysel, Sí, anto mi di Señor. kuné ta seka bo mes lo mi Oh, sí, yora, anto mi Señor. ke fortalesé Tur ku ta skucha, pasobra esei ta mi tèks, mi tin ku kòrda tin bia Oh, sí, ku mi no tin Señor. copyright riba dje, ku tur hende tin mag di us'é tambe, e Lukas 22, 32. Anto mi ta pidi tur e rumannan, nos konosé Yòb, pero pa nan haña forsa, nan poña forsa tambe den Echonan shete, Esteban. Ora Amen. Esteban a ser piedrá, Esteban, Yená ku Spiritu Santu den Echonan shete, 54, awor ora nan a tende esaki, nan a bira furioso i nan a sera djente kontra dje, kontra Oh, sí, Esteban. Señor. Ma siendo yen di Spiritu Santu, Esteban Oh, a sí, fiha su Señor. bista na shelu i a mira e gloria di Dios, i Hesus pará na man drechi di Oh, Dios. sí, Anto na Señor. Dios 56 bendishoná e bo. di, i el a bisa, segun nan ta piedr'é sefté batié, el a bisa, Ata! Mi ta mira e shelunan habrí Oh, i sí, e Yu di Señor. hende pará na man drechi di Drechi, Dios. ta. Oyente Oh, nos a Dios por lesa bendishoná bo, Echonan amén. shete, anto ku Señor por duna nos e Oh, forsa sí, di Señor. Esteban pa nos por pasa dor di e flechanan, anto laga Hesus karga nos pasa nos dor di tur Amen. eseinan. Ai, Señor, danki pa e Haleluya. posibilidat. Danki, Dios bendishoná bo, amén. Te seta ora bo eksperensha bo tambe lo testifiká kon bon Dios ta, amén. Ta. Hasi orashon i esnan ku tin di difísil sali bo bin ruman. Jesus bis'é, Ma resa pa bo fe, pasobra beta nos fe ta faya nos, fe ta deskonfiansa. Kere Dios awe meinta. Hennan bou di flecha, sali bo bin awe meinta, eksperenshia pa. Bon dia mi ruman. Bon dia famia Alberto, tambe ta Oh pidi orashon Señor bo. awe meinta, abo Danki. konosé famia Alberto, Señor, bo konosé kada famia, Señor, kada famia bou di atake awe meinta, Señor, tin hopi hende seftá. Hopi hende finansanan seftá, bidanan seftá, matrimonionan seftá, o Dios, awe mainta. Pero nos ta roga bo, Dios, pa e diferensha, ruman. Bon dia. Bon dia, mi por bai off air? Si, kòrtiku asina aki mi ta tumando. Oh Señor, na bo presencia, obviamente, e ultimo dos salmonan, obviamente, ruman, bon dia, feliz meinta. Oh, si Señor. Ruman, feliz meinta. Bon dia. Bon dia, mi ruman. Bon dia. Si, bon dia, feliz meinta. Um, mi kier a pidi oracion pa mi mes, Edme, Si. Edme Sling. Oh, Pa e Señor. tristesa ku mi tin ku mi famianan mes ta trata mi malu i nan ta i i tambe nan ta hòrtando mi kosnan. Obviamente Señor conoce bo Señor. Et mei, et mei Señor ki bisa bo, mi a tende bo gritu. Diablo di permit pa sefta bo, i tin bia pa usa cualkier manera pa sefta bo. Pela haci oracion pa bo fe no faya bo. O Dios awe mei inta tene rumaki Señor su fe. Diferente na awe mei inta nos ta pasando yega na ora bo bien sal awe mei inta ora bo yega ruman. Pasobra caminda dos of tres Josafat a yama e pueblo hunto pa oracion. No laga desobediencia, falta di fe stroba bo di mira e gloria di Dios, e obranan di Dios. Ruman bon dia. Alo bon dia. Bon dia. Bon dia ruman. Pidi oracion pa mi y pa mi familianan y tur hende riba cos. Conta ruman su nomber. Conta e nomber. Conta e nomber. Ilse, Ilse. Ilse. Si el ultimo tuma live awe mainta sigui yama bo por peticion de oracion 3 bia 8 0 1 20 awe mainta. Mi te prepara bo pa pasa pe sala awe mainta. Un mainta poderoso di oracion pero Josafat ora el a mira e atakenan, ora el a mira e ehercitonan, el a bisa pueblo bin hunto ban haci oracion y Corsou ta bao di ataka. Tio nuevamente bo yunan, bo finansa, bo relashon ku Dios, emoshonalmente, di tur banda bo ta seftá. Awe en bes di yora, lamentá, hasi loke Pablo i Silas a kuminsá kanta. Bin join alabansa ora aki mes, bin hasi orashon. I nos a bin di akuerdo awe den e nòmber di Hesus lo habri e kuartonan. Nos a habri dos, tres kuarto aki den di orashon. I nos ta bin di akuerdo den e nòmber di Hesus. Lo tin intervenshon divino, mi ke bisa bo. Paso Señor lo bisa te aki. Dios bendiciona bo awe mainta. Oh, you are moving in this place right now. Dios bendiciona boso tur awe mainta. Mi ta invita bo cordial tur cu por awe mainta. Bin den ministerio aki, movimento aki. Abri pa tur hende riba e mainta ki poderoso di oracion. Awe nos lo bin di acuerdo cu bo den e sala, nos lo tene man. Hopi di boso awe mainta cu diablo a bini cu ta sefta. Awe nos lo tene man huntu i roga Dios awe mainta pa bo fe no faya bo, pa bo ta mas ku vensedor den tur e kosnan aki, den e nòmber di Hesus. Nos ta situá na Kaya Kolonel Kai Winkel. Awe Josafat ta invitando bo. Awe lider di e pueblo di Dios ke bisa bo bin huntu. Un di e lider spiritual ke bisa bo bin huntu pasobra Spiritu di Dios ta manifestá den lugá aki awe mainta. Pa kibra kadena, pa kosnan ta pasa awe mainta. Tin poder den e nòmber di Hesus. Pa kibra tur kadena den e nòmber di Hesus. God be with you. Hasi plan pa bo te awe mainta. Señor na bo presensia awe mainta. Oh, the great Elohim. Dios bendiciona bo awe mainta. Sigui yama tres bia ocho sero un binti awe mainta. Mia nos ta pasa p'e sala awe mainta. Caminda tur cos ta cuminsa den e nomber di Jesus Señor toca awe mainta restaura. Invita nos invita bo follow e pagina aki tur cu ta mira tambe follow e pagina like e pagina compartie pa mas hende hende conocemento pasobra Jesus a bisa ora abo comberti ora Dios haci algo pa bo spierta bo rumannan spierta nan awe mainta dje movimento Ministerio di Poder pa nan por like follow e pagina awe mainta si bo ta follow awe mainta pa kada bia ku nos bai live pa kada momento ku tin akshon ku Señor ta move bo ta partisipe e awe reprende tur spiritu di desobediensia tur spiritu di Josafat ke pueblo bin Ora nan a bin den e asamblea ei Spirit di Dios a baha. Poder di orashon di manifestá awe maña den e nòmber di Hesus. Nos ta bin resa pa bo. Nos ke pa nos bin awe maña, nos ta bin resa personalmente, tene bo man awe maña i resa ku bo den e nòmber di Hesus. Aleluya. Danki Señor. Lord reign, for there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are God. Elohim, yeah. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Say rain. Come on, sing it again. Say you are God. O tin ku no bia promé bo no a bin. Pero awe mi sa tin un manifestashon di tin hende pa tende invitashon vários bia. Tin mi pende ku un hende awe mainta ku manera Pedro. Diablo a pidi permit pa sefta bo, sefta bo kas, bo yunan, bo finansa, bo relashon ku Dios. Di tur banda yena bo ku bala. Pero awe nos ke hasi orashon pa bo. Awe Jesus di mi a resa pa bo, i ora abo kombertí, meskos ku ami a resa pa bo, abo resa pa otro, i lo tin manifestashon di poder di orashon awe. Nos lo bin di akuerdo ku guereronan di orashon na e lugá ke awe mainta, i kosnan grandi lo pasa den e nòmber di Jesus. Bo ta kla awe mainta? Dios bendishoná boso. Tur kos ta kla. Dife ta un hende awe mainta. E mensahe a papia na bo awe, aktivá bo fe. Ora Bartimeo lanta bai serka Hesus, e hòmber posee a bai serka Hesus. O e hòmber siegu, Maria, ora nan a lanta bai serka Hesus, e ora hòmber bai Siloam, kaminda Dios a mand'é bai. Ora bisa e leprosonan bai aya, kos a sosodé. P'esei e di, pa e di manera pa bo fe no faya bo. Tambe ku obviamente bo fe no faya bo bisa bo keda kas tòg. Sali bo ningun prehuisio stroba bo obviamente. Bin eksperenshia e poder di orashon den e sala di maravia, sala di evangelismo i di transformashon obviamente. Nos ta warda bo. Dios bendishona bo i na final tur persona ku orashon personal nos tin kaba den e kuartonan di poder obviamente pa orashon speshal. days. You're the ancient of days. Oh, ancient of days. Great. Put your hands together for Jesus. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light. Hey, Be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your. Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, everybody, everybody. My soul.